Herkese merhaba. Bugün ülkemizin ve yaşadığımız şehir Adana'nın en büyük problemlerinden birisi olan horlama ve uykuda nefes durmasından bahsetmek istiyorum. Uykuda nefes durmasına tıp dilinde apne denmektedir. Apne de uyku sırasında nefesin 10 saniyeden uzun süre kesilmesidir. Horlama toplumumuzda sık görülüyor. Özellikle erkeklerde kadınlara göre 3 ile 5 kat daha fazla görüldüğü tespit edilmiş. 30 yaşın altında erkeklerin %10'unda 20'sinde görülürken 60 yaşın üzerinde horlamanın neredeyse %50-60'ında görüldüğü literatürde belirlenmiştir. Peki biz bu hastalığı nasıl teşhisini koyuyoruz, tedavisini nasıl yapıyoruz, tanısını nasıl, hangi bulgulara göre karar veriyoruz? Teşhis zaten horlamada kolay. Ya kendisi ya da yanında yatan yatak arkadaşı kişinin uyku sırasında çıkardığı sesten rahatsız olduğunu belirterek bize gelir. Uyku apnesi ise en sık görülen iki belirtisi bir hastanın yanında yatan kişinin uyku sırasında nefesinin durduğuna tanıklık etmesi ya da gün içerisinde uyku hali. Sürekli bir uyku hali içerisinde olması. Peki buna sebep olan ne? Horlamaya en önemli sebep kilodur. Kişi ideal kilonun üzerinde ise horlar. Peki ikinci sebep ise burun ve ağızdan başlayarak gırtlağa kadar üst solunum yollarındaki herhangi bir bölgede tıkanıklık horlamaya yol açar. Bu da bizim alanımıza girmektedir. Kulak, burun, boğaz alanına girmektedir. Biz muayene ile endoskopik muayeneler, flexible muayeneleri ile burundan başlayarak, ağızdan başlayarak laryngse kadar yani gırtlağa kadar tıkanıklık yapan yeri tespit edip ve o tespiti gidererek kişinin horlamasını gideriyoruz. Sadece bununla mı tedavi ediyoruz? Hayır, hastaya bir takım önerilerde bulunuyoruz. Bunlardan bir tanesi işte kilo vermesi. Diğeri kişinin sosyal yaşantısı da önemli. Çünkü alkol de horlamaya sebep olan en önemli faktörlerden bir tanesidir. Alkol alınımının azaltılması, reflü buna sebep olabilir. Bazı metabolik rahatsızlıklar, tiroidin az çalışması gibi yine horlamaya sebep olan rahatsızlıklar arasındadır. Ameliyat tıkanıklığın derecesine göre eğer burundaysa burundaki kemiği ya da kıkırdağı düzeltiyoruz. Yumuşak damak ve küçük dilde ise küçük dili koruyarak yumuşak damağı yukarı ve öne çekme metotlarımız var. Eğer dil kökünde ise çok kez atlanan bir durum. Dil kökünü uygun elimizdeki cihazlarla küçültüyoruz. Hastaya hiçbir zarar vermeden, hiçbir yan etki oluşturmadan. Ameliyat süresi ortalama tabii ki kaç bölgede çalışacağımıza göre değişmekle beraber ortalama yarım saat ile 2 saat arasında değişmekte. Hasta birinci gün ya da ikinci gün taburcu oluyor. Daha sonra bir 10 gün bir ağrı kontrolü yapıyoruz. Çünkü bu ağız ve burun bölgesinde çalışan ameliyatlarda hastalarda ameliyattan sonra bir ağrı problemi olabiliyor. Ağrı kontrolü yaptıktan sonra bu ameliyattan hastalar yaklaşık 2 ya da 3 hafta sonra tam olarak randıman almaya başlıyorlar. Horlamalarında ciddi oranda kesilmeler, apnelerinde ciddi oranda düzelmeler oluyor. Apne ile ilgili bir sonraki videomda çok daha geniş tanı ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Horlama ile ilgili başka söylemek istediğim nokta ise horlama tedavi edilebilir bir hastalıktır. Genelde kişiye rahatsızlık vermese de etrafa, yatak arkadaşına ya da evde yaşayanlara rahatsızlık verir. Ama biz sizin horlamanızı en iyi şekilde ve en doğru şekilde düzeltiriz. Hiçbir şekilde kuşkunuz olmasın. Burada da küçük bir diyagramda göstermek gerekirse, normalde hava burundan bu şekilde akciğerlere, ağızdan bu şekilde gider. Burası burun, ağız, dil, yumuşak damak ve küçük dil. Horlamalı ya da apnesi olan hastalarda hava burundan giderken burunda tıkanıklık olabilir. Yine küçük dil ve yumuşak damak arkaya doğru yatak pozisyonuna bağlı olarak sarkık olabilir ve geniz bölgesinde bir tıkanıklığa yol açar. Yine büyük dil eğer büyükse yine yatış pozisyonuna bağlı olarak arkaya doğru sarkarak arka bölgeyi tıkayabilir. Tabii burada yatak pozisyonu da önemli. Daha çok horlamaların ve da apnelerin supin yani sırt üstü pozisyonda ortaya çıktığı
zaten bilinir. Yan pozisyonda horlama ya da apnede düzelmeler olur. Bunun için bizim önerdiğimiz bazı uyku hijyeniyle alakalı olarak bazı yöntemler de vardır. İşte kişinin yan yatmasını sağlamak. Bunu da işte sırtına, gece elbisesine tenis topu dikerek en azından yan yatmasını sağlayabiliriz. Gece hafif yemekler yemesi, alkol mümkün olduğu kadar almaması, yeteri kadar uyuması bizim istediğimiz uyku hijyeninin gereklerinden bir tanesidir.